Colócate en una posición cómoda. Deja que los hombros bajen, las manos descansen sobre tus muslos o hacia los lados del cuerpo. Palmas hacia arriba en señal de recepción y apertura. Y ahora sí, cierra los ojos suavemente. Comienza observando tu respiración tal como es ahora, sin cambiarla, sin modificarla. Siente y nota cómo el aire entra y sale de tu cuerpo, cómo el pecho y el abdomen se mueven ligeramente. Solo observa, sin juzgar. Ahora toma 3 respiraciones profundas, inhalando lentamente por la nariz, llenando primero el abdomen, luego el pecho. Retén aquí el aire un segundo y exhálalo luego por la boca, soltando todo ese aire como si soplaras una vela lejana. Repite 2 veces más. Con cada exhalación, siente que sueltas un poco más el peso del día. Lleva ahora tu atención al lugar del cuerpo donde sientes la ansiedad. Puede ser el pecho apretado, el estómago revuelto, la garganta tensa, los hombros rígidos o simplemente una sensación general de inquietud. No luches contra ella. Solo obsérvala con curiosidad y amabilidad. Observa todas las sensaciones con amor, sin juicio. Únicamente las miras. Pregúntale mentalmente a esa sensación: ¿qué estás tratando de decirme? No necesitas una respuesta concreta. Tan solo abre espacio para escucharla. ¿Qué estás tratando de decirme? Ahora imagina que la ansiedad tiene un color, una forma o una textura. Puede ser una nube gris, una bola apretada y tensa, un nudo quizá, o un torbellino. Lo que sea que aparezca en tu mente está bien. Con cada inhalación,
Respira hacia esa zona o hacia esa imagen, llevando aire fresco, luz y calma. Y con cada exhalación, imagina que disuelves un poco más esa forma. La nube se deshace, el nudo se afloja, el torbellino se ralentiza. Repite mentalmente con cada respiración. Inhalo calma. Exhalo tensión. Inhalo paz. Exhalo control. Inhalo confianza. Exhalo preocupación. Soy libre de elegir mis pensamientos. Soy libre de elegir paz o miedo. Siente cómo poco a poco esa sensación se suaviza, se expande, se hace más liviana, más ligera, como si se transformara en algo menos denso. Ahora imagina una luz cálida y dorada que entra por la coronilla de tu cabeza con cada inhalación. Esta luz representa paz, seguridad y amor incondicional. Deja que baje lentamente por la cabeza, el cuello, los hombros, el pecho, disolviendo a su paso cualquier resto de ansiedad. Bajando por los brazos, el abdomen, las caderas, las piernas, hasta los pies. Al exhalar, imagina que cualquier resto de ansiedad sale por las plantas de los pies o por las palmas de las manos, como humo oscuro que se disipa en el aire y se transforma en luz. Siente cómo tu cuerpo se vuelve más y más ligero, más abierto y más espacioso. Hay más lugar para la calma, para la claridad. Coloca ahora una mano sobre el corazón y la otra sobre el abdomen. Siente el calor de tus manos y repite conmigo en silencio: estoy a salvo en este momento.
Todo está bien tal como es ahora. Me permito soltar lo que no puedo controlar. Quédate unos instantes sintiendo el latido de tu corazón bajo la mano. Ese latido constante te recuerda que estás vivo, que estás viva, que tu cuerpo sabe cuidarte y que la vida sigue fluyendo aunque la mente se agite. Cuando estés listo, lista, imagina que estás en un lugar de total seguridad y paz. Un bosque tranquilo, una playa al amanecer, una montaña silenciosa o simplemente envuelto o envuelta en una manta de luz protectora. Imagínalo y quédate allí unos momentos, respirando paz y tranquilidad. Poco a poco, trae tu atención de vuelta al cuerpo. Mueve suavemente los dedos de las manos y los pies. Respira si te apetece un poco más profundo. Y cuando te sientas preparado, preparada, abre los ojos.